ekuqaleni Unguyena izidalwa zasezulwini zu-24 lezidalwa kuthiwa lezidalwa lezi zithola imiqhele emakhanda azo kodwa ke njalo mazimbuka kuthiwa lemiqhele ziyayithatha aziyibeki phansi kodwa ziyayilahla ngoba mazibuka zona zibuka lohlezi esihlalweni ziyabona ukuthi thina nalo asilingani nenkazimulo yakhe ayisifanele nemiqhele thina ngoba thina sithola imiqhele yegolide kodwa yena uthola umqhele wamefa nguyena lo oqalile umsebenzi uJohane wasendulo ubhale ngaye wathi ngangisesiqini sasePatmos indawo ephakemeyo athi ngambona ongcwele kaNkulunkulu ehlezi esihlalweni athi ngambona inwele zakhe zimhlophe zinjengoboya bemvu athi ngambona ubuso bakhe athi babukhanya njengelanga livutha emadleni athi ingubo yakhe yayimoshwe ngebhande elibhaliwe ukuthi ongcwele nothembekileyo kaNkulunkulu ophilayo. Tokuney'dalwa ezulwini lezidalwa ziwu-4 twenye sinobuso bemfu esinye ubekhosi esinye benkomo kuthiwa khona lesi esinobuso engathi obomuntu bese kuthiwa zonke mayikhuluma ngathi uye. Sanibonani bathandekayo kodwa ngiyawuthanda ulayini wokugcina kule ncwadi ka-chapter number 4 lithi iBhayibheli lezidalwa njalo mazimbuka zithi ungcwele owayekhona nokhona nozayo. Chapter number 1 kaRevelation uJohane ukhulumile wathi ungu-Alpha wathi ungu-Omega wathi uyena oqalayo uyena oqedayo wathi uphethe iy'hluthulelo zikaDavide wathi uyena ovulayo kungavali muntu wathi uyena ovalayo kungavuli muntu wathi unguJehova onjalo u-Alpha Omega u-Alpha Omega u-Alpha